وأكرم الرجل مخافة شره, чи кӀуду гьавилила досул квешлъиялдаса хӀинкъун. Эбел-инсуца МухӀаммад абун цӀар лъурав, какги ахӀун, къаматги абун, шагьаралде нахъ вуссидал досул магат лъугьун ватулев. ТӀукӀалъ нилъее хисизе жо щиб хутӀараб? Гьасги бицун буго, гьадинги ккана, устар, гьадинги ккана, гьадинаб жоги дие халлъана, гьеб жо гӀибраталъеги гӀун, кантӀизеги кантӀун, гьебмехалъ мажгиталде чӀана жив Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадатги гьабулаго, гьебмехалъ Аллагьас жиндие ризкъи кьезе чагӀиги тӀамуна абунха. Гьелда релълъараб цогидал чороклъи батанани, гьеб телефоналда жани гьеб жоги цӀунун, дир телефоналда жани гьебги букӀун, якъа дица рухӀ бахъани щиб гьабилеб? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал ва гьединанго диналъул яцал, нилъеда лъазе кколелдасан ккола Аллагьас ракьалда лъураб низам букӀи. Ва гьеб низам щибин абун цӀеханани, гьеб низам кке Аллагьас бусурбанав бусурбанав гурев батӀа гьавичӀого, гьиммат кӀваралда рекъон Аллагь вукӀи дуниялалъул рукъов жинца киназего кьолевлъун. Ва гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб жинца гьеб рехсолеб бугелда релълъун сурату Исраалда жаниб: بسم الله الرحمن الرحيم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا абун. Жинца кӀиязего кьолила, бусурбаназеги кьолила, капуразеги кьолила, ритӀаразеги кьолила, тӀекъазеги кьолила, киназего кьолила доз тӀалаб гьабиялда, бусиялда банин абун. БитӀараб бусарасе битӀарабги кьолила, квешаб бусарасе квешабги кьолила, ахир Аллагьас жалжалазул гӀамалалда рекъон жаза гьабизе букӀигун цадахъ. Ва гьеб ккола Аллагьас ракьалда лъураб цо низам, цоги низам Аллагьас ракьалда лъураб гьеб ккола лъикӀаб гьабурасе лъикӀалдалъун жаза гьаби жинца, квешаб гьабурасе квешалдалъун жинца жаза гьабиги. Ва гьеб нилъеда лъараб заманаялъ, жакъа къуялъ нилъеда тӀаде рачӀулел балагьал гьел киналго абуниги гьеб ккола нилъеца тараб адабалъ жал тӀаде рачӀулел. Нилъ Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъиялдалъун жал тӀаде рачӀулел. Гьебги Аллагьас сурату Али ГӀимраналда хъвалелдасан ккола 182-абилеб аяталда жаниб. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Гьеб кколила нужеца гьабураб гӀамалалъухъ нужее гьабулеб жаза, БетӀергьан Аллагь гьечӀила жинца жиндир лагъзадерида зулму гьабулевлъун абун. Абизе бегьила, цере кӀалъараз бицухъе пуланав-пуланав гӀалимчи чӀванин, дос щибинха гьабураб абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъ рукӀи 1400 соналъ хадуб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъаралдаса. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас умматалъе щибго тун гьечӀеблъи баян гьабун гуруго. Ва гьелдасан кколеб хӀадис аварагасдасан бицулеб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, ахир заманаялъ рукӀизе ругел фитнаби, балагьал рицулаго, аварагасда цӀехолеб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Ниж гьеб заманаялъ гьалаклъулищила, нижеда гьоркьор лъикӀал чиги рукӀун ругеб хӀалалъ, жакъа нилъеда гьоркьор вализаби, шайихзаби абухъе, гӀалимзаби абухъе. Аварагас абураб ккола саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьалаклъулила кида, إذا كثر الخبث, чуруклъи цӀикӀкӀараб заманаялъ. Чуруклъи цӀикӀкӀараб заманаялъ доб чуруклъиялъул баракат гьечӀолъи дол лъикӀазеги щун. Гьеб ккана сабаб 17-абилеб соналъ Дагъистаналда гӀалимзаби чӀвай. Дол гӀалимзаби гӀадада дол чӀвачӀо. Нилъ рукӀине рекъоларо цо лъимер хварай эбелалъул мисалалда, жаназаялда тӀадеги къулун жий гӀодулей, амма жинда лъалеб гьечӀеб щедав лъимер хвараб абун. Жинца жиндир кӀиабилеб, лъабабилеб лъимер гӀаги цӀунизе букӀизе. Ва гьелъ ккана сабаб нилъ къуйдаса къуйде квешлъиялде иялъеги ще, доб лъазе бокьулеб гьечӀо щейин абунани, доб хурхун батулеб бу жив-жив чиясул лаззаталда, жив-жив чиясул шагьаваталда, жив-жив чиясе бетӀерлъи бокьиялда, жив-жив чиясе чорхол рахӀат, кеп бокьиялда, ва гьеб ккана сабаб цоясул анашаялда хурхи, Цоясул гьекъел-мехтелалда хурхи, цоясул проституция, квешаб тӀабигӀаталда хурхи ва нилъеда гьоркьоб къамиш гӀадин гӀумачӀулел квешал тӀабигӀатал рукӀиги. Гьеб жо нилъеда лъангутӀи ккана сабаб. Нилъ гӀемер гаргадигун цадахъ, мажлисал гӀемерлъигун цадахъ, мадрасаби гӀемерлъигун цадахъ, нилъер рикӀкӀен Дагъистаналъул 94% бусурбаби рукӀигун цадахъ, нилъ цогиязе мисалиял рукӀизе кколел рукӀигун цадахъ, нилъер щибго цогиязе мисалалъе жо букӀунгутӀиялъул гӀаламатаздасан. Нужеца хал гьабе, бусурбанал гурел, Россиялъул регионалда чӀвалищ жакъа Дагъистаналда бусурбабаз бусурбаби чӀвалебгӀан къадар гӀадамазул? Сунца гьелде? Балагьеха, сунца рачулел ругел, я бетӀерлъиялда гьеб хурхун батула, я гӀарацалда гьеб хурхун батула, ва гьоркьор ругел цоги-цоги мекъи-мекъиял идеологиябазда гьеб хурхун батула, ахир жиндир гӀарцуде я кӀудулъиялде жиндир щулеб. Ва нилъеда лъазе ккола, исламияб дин нилъеца кквезе бегьунгутӀи лозунглъун, дов цо депутатас каранда чӀвалев дов цӀвадул мисалалда. Жив цо пуланаб партиялъул вуго. Жив цо пуланаб партиялъул вуго. Жив-жив чиясдаги лъачӀого доб цӀвадуда гъоркь жинца цӀунизе кколел шурутӀал. Исламияб динго гьеб ккола лъабго жоялда жиб гӀуцӀараб. ГӀакъидаялда жиб гӀуцӀараб аслу нилъее имамзаби Аллагьас кьуралда релълъун АшгӀари абун ва гьединго ал-Матуриди абун. Ва щиб нилъеца гьел имамзабазда гъорлъ цӀунулеб бугеб ва кин нилъеца нилъер наслабазда гӀакъида малъулеб бугеб? ШаригӀат босани, шаригӀаталъул имамзабини ШафигӀи мазгьабалъул рукӀигун цадахъ, мадрасаби рагьун чанго санал игун цадахъ, жакъаги нилъеда ратула чанги алхӀам битӀун цӀализе лъаларел гӀадамал. Неца абуларо гӀаммаб халкъалъулъ мадрасаялда жаниб цӀалулезулгицин какилъ рахъидал батула ахтӀал. Сунца? Бичча-бихъанте гьабиялъ. Сунца? Мекъи цӀаланиги дов чиясул тӀа кӀудулъи щулеб батиялъ. Гьиммат, кӀвар гьечӀолъи гьеб ккана сабаб, цогидазе Аллагьас кьуниги нилъее кьунгутӀи. Аллагьас нилъедаги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Куллан нумидду гьаулаи ва гьаулаи мин гӀатӀаи раббика ва ма кана гӀатӀау раббика махӀзура». Жинца киназе кьулила, дуниялалъул рукъу жиндир нигӀматал ругила столалда тӀад бугеб тӀагӀамалъул мисалалда, бусарас бусулеб, бусичӀес бусулареб. Гьелъ нилъ балагьани, жакъа нилъеца гьиммат кьулеб бугищ Аллагьасул диналде, нилъеда гьеб батуларо. Нужеца хал гьабе, космосалде вахизе кканани, щиб дов чияс захӀмалъи бихьизе кколеб? Цогидаб дунявияб кӀудияб тӀадегӀанлъиялде щвезе кканани, кан досул бетӀер унтизе кколеб? Ва гьединан бетӀер хӀакъикъаталда нилъер жал-жалазул унтулеб бугищ исламияб диналъе? Гьезиги гьечӀого нилъеца гӀицӀа магӀихъаналъул магӀи гӀемерисез, неца абуларо киназго гӀемерисез гьабиялъ, нилъер рекӀелъан бухӀиги гьечӀого, нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ баракат лъунгутӀи нилъеда лъазе ккола якъинаб жо букӀи. Ва гьелъ абуна Инхоса СалихӀ-хӀажияс, жиндаса Аллагь разилъаяв, захӀмат бихьичӀого бачӀин букьарас бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хурин абун, ай нилъедехун руссун. ТӀарикъат бусанани нилъеца гӀемер бицулеб тӀарикъат, тӀарикъат, тӀарикъат лъикӀаб жо буго, валлагь, гьелъ гурони чи гьавизеги гьавуларо. Амма нилъее доб бицун, долъ нилъее жо кьоларо, нилъеца доб кколеб гьечӀунани. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола, мурид кколарила устарасдалъун чӀухӀулев чи. РачӀана нилъ гьаб ЧӀарада районалде жанире, чӀухӀулев вуго Мамади-Биручиясдаса, къуддиса сирругьу, ШугӀайбу Багиниясдаса, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ар-Къарахъиясдаса, къуддиса сирругьу, нилъер гӀамалалъухъ балагьидал, кӀал гуруго нилъер, нилъ гӀамалалдалъун чӀухӀизе жо дагьаб гурони батулеб гьечӀо. Жиги-жуги додинал имамзаби жанир рахъарал русаби ратулел дибирцин гьечӀого, вугониги цо къуялъ вукӀун кӀиабилеб къуялъ араб гьадинго колхозалъул мисалалда. Балагье цӀулде, балагье цоги бакӀалде жанире. РачӀа нилъ, нилъецаго нилъго махсараде кквечӀого нилъ рукӀине алифалда а абулелъун, биялда би абулелъун, тиялда ти абулелъун рукӀизе, гӀели нилъее жакъа лъизегӀан нилъецаго нилъго махсараде ккурал. Сунца нилъ гьелде ккарал? Гьиммат гьечӀолъиялъ. Хат гьадинасеб росу босанани, бокьарал росабалъ школа батула низамияб куцалъ хӀалтӀулеб. Мадрасалде рачӀулел дагьал чи гурони ратуларо хӀакъикъаталда школалде данде ккун. Уйищха дуниялалдасаги Аллагьасул дин дагьаб бугеб? Уйищ нилъехъе дин босун рачӀарал асхӀабзабаз гьеб учузаб жо нилъехъе босун бачӀараб щибго гъин гьабичӀого? Гьеб буго нилъ тӀад чӀезе кколелдасан. Ал-Имаму ШафигӀи жив вукӀарав вуго 1200 соналъ цебе, гьаб неца бицулеб жо Ал-Имаму ШафигӀияс диваналда хъваралдасанги ккола. НагӀибу заманана вал гӀайбу фина, нилъеца заманиялда гӀайиб чӀвалила, гӀайиб нилъелъги букӀун. Нилъее доб бокьулеб гьечӀо, ще нилъ гьадинасел адвокатал жив-жив жинди-жиндир напсалъе цоцин ватуларо. Цогидаб ишалъе адвокат къварагӀулев ватани, нилъее нилъер напсазе къварагӀуларо. ГьечӀеб бакӀалдаги гӀузру досул батила. Какде щев вачӀичӀев абунани, азарго батӀияб жо дос бачила ва гьеце цогидаб. Ва ма ли заманина гӀайбун сивана, нилъ ругел заманаялъе гӀайиб гьечӀила нилъ гуруг, нилъ ругила кинабниги гӀайибалъул бетӀергьаби. Ва нагьжу за замани бигъайри занбин, щибго гӀайиб гьечӀого заман нилъеца какулила. Заманха, заманха, заманха инабун. Валав натӀакъа заману лана гьажана, заманаялъе мацӀ кьун букӀаран долъ нилъ какиланила, жиб доб умумул нужер рукӀараб заманаялъги рукӀанин, добго бакъги добги муцӀги бугин, нуж ругин хварал жиб гурин хвараб бугеб абун. Ва лайса зиъбу якулу лахӀма зиъбин, бацӀица бацӀил гьанкуларила. ШафигӀиясул рагӀи, ва якулу багӀдуна багӀдан гӀияна, нилъецайила тӀад тун цуял цуяз ккулел ругила. Нилъеда бихьана дуниял султӀа-бетӀерлъи сабаблъун кин умавиюнал гӀаббасиюназ кварал, кин гӀаббасиюназда хадур рачӀарал цоги-цогидал кварал, кин ахиралда ад-давлатул ГӀусмания ккун ахиралда биххунараб Ататуркихъе ккараб, ахиралда нилъги хутӀараб щибго нилъее, тӀадегӀанлъи гӀиззатги гьечӀого цо авлахъалда гӀицӀагун эхетарав чиясул мисалалда щиб гьабилеб лъаларого хӀайранго. Сунца? Добго исламияб дин бокьунгутӀиялъ. Аллагьас алжаналда сверухъ гьарун вугила макаригьал бокьуларищинаб жо, гьадаб тун гурони досие алжан щоларила. ЖужахӀалда сверухъги шагьаватал лаззатал гьарун вугила нилъее бокьулеб долда къвалба нилъ ругел. Жакъа къуялъ нилъехъ балайдал нилъ гьеб рахъалда ратула гӀемерисел. Хадуб хъвадулеб ккола ал-Имаму ШафигӀияс. Лабисна лил хидагӀи мусухӀал заънин. Гьеб ккола ШафигӀиясул рагӀи 1200 соналъ цебе. Нилъецайила макру-хӀилаялъе цӀел доб гӀиялъе жоялъул цӀуку тӀад бугила ретӀун. Фавайлу лил мугъири иза атана, балагь бугила нилъехъе тӀаде кӀанцӀун чи вачӀараб заманаялъ. Диянатуна нилъер дингийила ат-тасаннугӀу, гьеб кколила гьечӀеб жал гьаризе лъугьи, ва тараи рихьдае жал гьариги, кинабго гӀемерисеб абуниги, рихьдае батиялъ Аллагьас долда жаниб асарлъулеб гьечӀуще, ихласалдалъун бачӀараб гӀибадат гурого Аллагьас къабул гьабунгутӀиялъ, Инналлагьа тӀайибун, Аллагь вугила вацӀцӀадав, ла якъбалу илла тӀайиба, бацӀцӀадаб гурони жинца къабул гьабуларин абун. ФанахӀну бигьи нухадигӀу ман ярана. Нилъ ругила, нилъехъ балагьарав чи нилъеца гьелдалъун ккуккулевлъун. Жакъасеб къуялъ нилъее къваранани нилъ ругел тупикалдасан ручӀиз. Нилъеда церехунарал къарнабазул гӀалимзабаз нилъеда ахӀулеб буго нуж нахъ руссайила, нуж мекъи кканила, мекъи анила. Нуж рачӀайила ниж рачӀараб нухалдасан. Довго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи вачӀараб нухалдасан гӀалимзаби ратанани. Ва гьединанго лъикӀал гӀадамал ратанани, лъикӀал гӀадамал рачӀараб нухалдасан, гьелдасан гуро нужее хвасарлъи гьечӀин абун. Нилъецаги щибин абулеб? Нилъецаги абулеб гьеб нижее бокьан гурила. Нижее бокьун бугила нижеца гъутӀул рухди Европаялда чӀезе. Цинги дол гӀаркьелаби нилъеца цӀан, дол умумузул русабалъеги дол умумузул хӀая-нич нилъеца бетӀиз. Нилъеда дозги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ гьеб нужее щоларила, нужеца гьеб гъутӀул рухди гьезул ракьалда чӀун гуронин абун. Гьеб буго жакъа бугеб дагӀба. Гьеб дагӀбаялъ щвана нилъ гьанире, жеги нилъ инеги руго цере хвечӀого хутӀанани. ЧӀаго хутӀаразда гьеб бихьилахун, араздаги гьеб бихьизе бугелда релълъун Аллагьас жодое кьураб къуваталдалъун. Сулайман гӀалайгьиссаламасул заманаялъ дов цӀад гьаризе вахъанила. Досда цӀунцӀраб батанила нахъехунги бегун зудубе квералги ритӀун жинца дугӀа абулеб: БетӀаллагьила, гьаб гӀадамал лъимаца гьарурал зулмабаз Дуца бакъ бан бугила, жал дур загӀипал лагъзал ругила, нижеда гурхӀайила, гьазухъ балагьун нижее зулму гьабугейин абун. Сулайман гӀалайгьиссалам нахъвуссанила, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвавухъе. Доб цӀунцӀаду дугӀа Аллагьас къабул гьабунила, гьелъ нилъеца дугӀа гьабичӀониги Аллагьас цӀад базе бугин абун. Нужеца хал гьабе, жакъа кин нилъеца ракь бухӀулеб бугеб. Нилъер мунагьаз ва кида ккараб лъаралъиялдаса Шамильский районалдеги Хьаргаби районалдеги пихъ бачӀилин бичизейин абун. Гьеб нилъер умумузул заманаялъ букӀараб нижеда лъаларо. Жиги-жуги нилъеца додин какулев коммунистазул заманаялъгицин гьеб Аллагьас нилъеда бихьизабичӀо. Дин биччараб гӀоларо дин. Чиясе эркенлъи кьураб гӀоларо, дов чиясе радакье вахъизеги бокьулеб гьечӀунани, шагьватал лаззаталги тезе бокьулеб гьечӀунани, Аллагьасул авамираздаги нахъвилълъине бокьулеб гьечӀунани, биччаялъ щиб чиясе кьезе бугеб, довго хурив, довго Муса вугунани дов. Гьеб ккола нилъеда лъазе кколелдасан. Гьел тӀарикъаталъул машайихзабаз байтазда хъвалелдасан ккола, замана квешлъунилан копой хабарги бицун, бухӀулеб буго халкъалъ бакъварабгин гӀатӀгуяб, гӀаламалда ццин бахъи нахъ чӀвазе хӀужа гьечӀо, хӀатта дуниял багъари балъаргъулелцин руго махсараде ккун. Балагь тӀаса босулеб тӀабигӀат гӀамал гьечӀо, гьеб ккола 15 сунат церего хъварал байтал, жакъа хъвазе рукӀаралани жеги тӀаде цӀикӀкӀизаризе рукӀарал. ГӀажаиблъи хӀикмалъи хӀакимас гьалда тани, гьадинги нилъ таниб хӀикмалъи бугила. Гьуруца зарал кьей, ракьал тӀун гъоркье рачӀин, чанги гӀаламат буго гӀакълу бугел кантӀизе кантӀулел чи ругунани. Нилъ кантӀизе нилъеда рекӀеде гьечӀо. Ракъул балагьал тӀами, тӀупан тӀун гьалаг гьари, гьебги гӀелаан хӀикмат хӀисаб гьабун букӀани, бусурбанав чиясе чорхое хӀарамлъарал чанги гӀузраби руго гӀадамазда кӀучарал абун. Ва гьеб ккола нилъеда лъазе кколеб жакъа нилъ ругеб заман хал гьабун. Амма жакъа нилъер гӀемерисез бачулеб жо, гьедин бажаруларила, замана хисун бугила, гьедин гӀадамаз рикӀкӀуларила, малъуларин абун, гьелъул хӀакъалъулъ машайихзабаз хъварал байтал руго, нилъеда дол ричӀчӀуларел, ще, нилъ шагьаватаз мехдун рукӀиялъ, аб дуниял чороклъун чулпат лъугьун бугилан, чахьилъе кьили биччан хьвадизе бегьуларо букьу-букьухъе. Заманаялда рекъун гьавудизе кколилан дуцаго фатва гьабун гӀелмуги тӀубалареб шаргӀалъул хӀудудал рукӀулила чияс цӀунизе кколел. Заважиралда жаниб Ибну ХӀажарил Гьайтамияс хъвалелдасан ккола, 15 жо чияс гӀадамаз гьабунани Аллагьас балагьал тӀаде риччалел. Щиб гьеб? Нилъ балагьараб заманаялъ. Гьеб ккола тӀуцебесеб ал-магънаму дувалан, буцӀцӀи лъугьунила цо хасал бечедал гӀадамазул хъатикь, долъул хӀакъалъул агьлуялдаса жодоца гьеб ккун, закагӀат бахъичӀого, цогидал кьезе кколел хӀукъукъал жодоца тӀурачӀого. Вал аманату магънаман, чияс чиясухъе аманаталъе жо кьунани дос дов гъаниматлъун кквелила хиянатал гьарун. Вилълъа кье цо 100 000 гъурущ бищун лъикӀав абулев диналъул вацасухъе, лъагӀалидасан нахъвуссун бусилин абун чамасда гьеб цӀунун батила гьединан. Нилъеда бихьулеб буго чан диналъул вац гӀарац сабаблъун цоцаца чӀварав, чан диналъул вац гӀарац сабаблъун цоцалъ вагъарав нилъеца цогидалде гали тӀамичӀониги. Гьединанго ва закату магърабан, закатги лъугьинила гӀадамаз бахъуларев гӀадамазе бакӀаб жолъун. Жакъа къуялъ ресалда ругел гӀадамаз закат бахъулеб букӀараб анани, Дагъистаналъул ракьалда нилъеда мискинав чи вихьулароан. Нилъеда гӀаксалда бихьулеб буго жив-жив чияс хӀалтӀизабулеб исраф, жив-жив чияс бамачулеб гӀарац, хуриб жиб бижулеб чӀахӀ гӀадинан, жинда лъачӀого, 63 суналъ нилъер умумуз чангиязул мугъги кӀичӀун данде бакӀарараб буцӀцӀи доб букӀи гӀадамазул хӀукъукъал ругел. ГӀарац бихьидал дов чи гьаклъун дов хӀукъукъалдаса арав. Гьев чиясда лъазе ккола гӀелму бугони гӀелму бокьухъ гьабизе дихъе кьун гьечӀеблъи. ГӀарац бугунани гӀарац бокьухъ гьабизе кьун гьечӀеблъи. Сахлъи бугунани сахлъи бокьухъ гьабизе кьун гьечӀеблъи, гьеб букӀи Аллагьасул аманат, цо къуя жив-жив чиясдасан цӀехезе бугеб. Ва атӀагӀа ар-ражулу завжатагьу ва гӀакъа уммагьу. Чиясила жиндир гьудуласе лъикӀлъиги гьабун, эбелалъе гӀакъуба гьабураб заман гьелъги балагь тӀаде бачӀулила. Кин нилъеца жакъа умумузул адаб гьабулеб? Нилъер умумузул заманаялъ гьаб ЧӀарада районалда жаниб дом престарелых абун рукъ букӀанадай? Кидаго гьеб букӀичӀо. Жакъа Дагъистаналда буги дом престарелых абун рукъ? Буго, гъура щал-щал ратулел? Жиб-жиб районалдаса цо-цоял ратула гъура. Дов заманаялъ шаргӀалъ дов чи цӀунулаан бусурбанчиясул хӀакъ. Жакъа нилъеца бусурбанчияс бусурбанчиясул цӀунизе кколеб хӀакъ цӀунулаеб гьечӀо, ва гьелдаго хадуб нилъеца цӀунилищ инсанас инсанасул цӀунизе кколеб хӀакъ? Тарихалде балагьидал нилъеда батула доз хӀайваназулгицин кин хӀукъукъал цӀунулел рукӀарал абун. وبر صديقه وجفا أباه, гьудуласе дос лъикӀлъи гьабилила эменги рехун тун жинца. Цо гӀарабазул къисаялда бихьизабулеб буго, эменги васги гӀодов чӀедал херав эмен инсуца цӀехолеб буго васасда гьагъалда цӀар щибин абун. Васас абулеб хӀинчӀин абун. Гьаниб чӀана доб хӀинчӀ, гьала цӀар щибин абулеб, хӀинчӀин абулеб буго. Лъабабилеб цӀехедал вас, газет цӀалулев вукӀарав чи ццин бахъун инсуда тӀаде ахӀдулев вуго: «ХӀинчӀила, эмен, хӀинчӀила, хӀинчӀила, хӀинчӀин абичӀищила жинца дудайин», – абун. Инеги ун херав эмен рокъове жаниве тӀехь босун вачӀула. Васасда абула, гьаниса цӀалейила дуца гъобин абун, цӀалула гъов васас. Лъабго сон дур бугеб заманаялъ дуца жинда цӀеханила 21 нухалъ гьаб жоялда цӀар щибин абун. Жинца абуланила гӀусфур хӀинчӀ бугин, жиб-жиб мухалъ мун карандеги къадулаго. Гьединан гӀезарурал умумузул лъималаз нилъеда бихьулеб буго кинаб нилъеца гьезул адаб гьабулеб бугеб. Цо-цо уркьу-уркьу галочкаялъе вачӀун. Яги садакъа къулуги рехун тун, дура тундал миллатцин гьабичӀого. Дозул ахӀвал-хӀал цӀуничӀого, цинги нилъеда тӀаде щиб баракат Аллагьас биччалеб? Аллагьас Къуръаналдаги абулеб букӀун буго хӀалалъ: بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا. Росаба, шагьарабалъ ругел гӀадамал жал иманги лъун Аллагьасукьа хӀинкъун рукӀаралани, жинца гьезда тӀаде зобаласан цӀадги рещтӀизе букӀанила, ракьалдасан гьезие бижиги кьезе букӀанин абун. Гьелъ Аллагьас нилъее зобги къотӀана, ракьги къотӀана, нилъедаги абулеб бокьараб тӀаса бищейин абун, бакьулъ нилъги цоцаца чӀвалел рагъулел. Хадубехун, وارتفعت الأصوات في المساجد, мажгитазда жаниб гьаркьал рухилила. Нужеца хал гьабе, чан ругел мажгитал дагӀба-рагӀиялде, цере ругел дибирзаби рукӀа, цогидал рукӀа сабаблъун дагӀба-рагӀиялде ккун, ахиралда чӀвай-хъваялдегицин ккараб. ГӀадамал лъукъиялде ккараб. Ще? Ахирзаман, бицун буго МухӀаммад ТӀарикъ-Ракъияс бицаралдаги релълъун. Къавмалда тӀад вугев чи вукӀинила бищунго гьезул гӀодовегӀанав, إلا من رحم ربه, Аллагь гурхӀарав чини хутӀизегӀан. Кинха дов лъикӀав чи дове вачӀинев, гӀарцухъ гуруго нилъеца довги лъулев гьечӀунани дин хал гьабун. Гьелъ байбихьана халкъалда тӀад зулмуялдаса зулму цӀикӀкӀизе. وأكرم الرجل مخافة شره, чи кӀуду гьавулила досул квешлъиялдаса хӀинкъун. Чи веццилила досул квешлъиялдаса хӀинкъун, щай дов убийца вукӀун. Жакъасеб къуялъ гьеб кету чӀвайгицин лъун, доб махалъ кету чӀван хадув чи хӀинкъулев вукӀун ватани къасе кьижизе, жакъа чи чӀвараб махалъ чиясе гӀаксалда рахӀатаб макьу щулеб хӀал нилъерги букӀун бугеб хӀалалъ. وشربت الخمور, байбихьилила гӀаракъи гьекъезе يمينا وشمالا, бокьараб тукаде жанире лъугьаниги нилъеда гьеб бихьула кьер-кьерал шушбуз жиб къачӀараб, гьекъоларесулгицин къас ккелеб куцалъ. Жиги-жуги, хӀалалабги хӀарамабги жубан, وأين القساوة, къасават кибцинги букӀизе бугеб гъуба жаниб гурунани. ولبس الحرير, байбихьилила ретӀел ретӀизе дарайдул, нилъер гьанже гӀолохъабаз меседгицин базе байбихьана. واتخذت القينات والمعازف, байбихьилила зухӀмат къали, аргъан къали хӀалтӀизабизе. ولعن آخر هذه الأمة أولها, ахирияб рачӀаразила авалаб умматалъул гӀадамазе нагӀана кьезе лъугьинила чангияз МугӀавиятие радияллагьу гӀангьуясе кьолелда релълъун. Гьеб заманаялъ нуж балагьун чӀайила бухӀараб гьури бахъиялъухъ, ва гьединанго ракь тӀун жанире иялъухъ, ва гьединанго нужер сифат хвезабиялъухъ. Жакъа нилъеда бихьулеб бу сифатги хун бугевлъи, цӀарги хун бугевлъи, эбел-инсуца МухӀаммад абун цӀар лъурав какги ахӀун, къаматги абун, шагьаралде унахъусидал досул магат лъугьун ватулев. ТӀокӀалъ нилъее хисизе жо щиб хутӀараб? Ва гьаб кинабго нилъеда тӀаде бачӀаралдасан ккола гьебго сурату Румалъул 6-абилеб, 7-абилеб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ГӀемерисел гӀадамазда лъаларила нилъеда релълъун, жакъа нилъ рачила мисалалъе. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا, гьезда лъалила дуниялалъул роскошь, берцинлъи гьабиз. وهم عن الآخرة هم غافلون. Ахираталдаса гьел гъафулалги рукӀун. Цо мадрасаялда обшивка гьабулев вуго кирпичалъул, уровеньги лъун букӀана дос доб кирпич битӀизабулеб, нижеего гӀажаиблъи ккана. Гьаниве цӀализе вачӀанщинав мутагӀалимасда тӀад лъезе буго дагьа уровень витӀунда ине вуго, мекъсайда ине вугоин абун. Кин нилъеца материя битӀизабулеб угол-угол рекъон, гьадалъе кьулелъул бащдабгицин тӀаде кьун букӀаравани, хӀакъикъаталда Аллагьас нилъее цӀикӀкӀунги кьезе букӀун буго хӀалалъ. Ва ахир гьабун Къуръаналъул аяталдалъун лъугӀизабулеб буго, лъикӀаб битӀараб жо дагьабун бетӀер хьвагӀи гуруго гӀадамазе бокьунгутӀи баян гьабунги гӀемерисезе жакъа нилъер заманаялъ СалихӀица жиндир къавмалдехун вуссун абураб рагӀи, Суратул АгӀрафалъул 79-абилеб аяталда жаниб. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يا قوم, СалихӀ гӀалайгьиссаламас абуна: «Я дир къавмила, لقد أبلغتكم رسالة ربي, жинца нужехъе щвезабунила Аллагьасул рахъалдасан жиндихъе рещтӀараб рисалат. ونصحت لكم, жинца нужее насихӀатги гьабунила. ولكن, киниги, لا تحبون الناصحين, нужее насихӀат гьабулев чи рокьуларила». Ще? Шагьваталъ, лаззаталъ асирлъуде гьарун, гьелъул асирлъуда нилъ ругел чи рукӀиялъ, дов наркоманасе жиндиего щулеб кеп-лаззат гурони бокьуларев гӀадинан. والحمد لله رب العالمين. ХӀежалде ун аварагасухъе зиярат гьабулел гӀадамазе аманат, дирги салам бице аварагасда. Абе, загӀипал лагъ танин магӀарухъ. Жиндихъе вачӀине гӀажизлъаниги, гӀузрабазул цӀураб черх бугониги. Абе, Расуласда расги лъикӀаб хӀал гьечӀин дир ракӀалъул рикӀкӀад, магӀарухъ. Дуй гӀоло бижараб дуниялалда дур рехсей гьечӀого, анин дир санал. Абе, яхӀ гьечӀеб дир черхалъуха чанги къабихӀаб иш лъугьун батанин. АхӀи-хӀур гӀемераб дуниялалда хӀуралде вуссунев кӀочон ватанин. Абе, Аллагьасул нухде лъугьине дун кватӀун ватанин, канлъи бихьичӀин, капкил багьа гьечӀеб гьаб дуниялалъги дун гӀодов тӀамунин, тӀад басанданин. Абе, Аллагьасде гӀагарде щвезе дуй гӀоло вачанин дур загӀипав лагъ, шукруги Бичасе даимаб бугин, дур умматалдаса вижун ватиялъ. Абе ХӀабибасда, Аллагь гурхӀулеб, хӀалго хутӀун гьечӀин гьаб дир черхалъул, хӀалихьалъиялъул цӀураб къаркъала къватӀиб бахъунелъул аманат бугин. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Хадуб, ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал. Цо хӀалалаб магӀишат гьабиялъул хӀакъалъулъ цо кӀиго-лъабго жо бицила. РакӀалде бачӀараб. ХӀатта паризаяб какалда хадубгицин хӀалалаб магӀишат, хъизан-цӀа хьихьизе гьабулеб хӀалалаб магӀишаталде бахъараб гӀамал гьечӀилан буго. Гъолде бахъараб хиралъиялъул гӀамал гьечӀилан буго. Ният бацӀцӀалъанани, цинги ГӀабдулжалил афандияс, кӀудияв чияс гӀемер абула, нилъер ният бацӀцӀалъанани, гьеб гьабулеб нилъеца хӀалалаб магӀишат, нилъейгоги гӀезе букӀине, хъизанги хьихьизе букӀине гьабулеб хӀалалаб магӀишаталъулъ нилъеца ният бацӀцӀад гьабунани, гьебги кӀудияб гӀибадаталде сверула. ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, Талхисул МагӀарифалда гӀемераб жо бицун буго васасе МухӀаммад ГӀарифасе, рахӀимагьуллагь, васиятал гьарун, насихӀатал гьарун гьеб хӀалал магӀишат гьабиялъул хӀакъалъулъ. Аварагасул хӀадисалги рачун, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръаналдасан аяталги рехсон, гьеб хӀалал магӀишаталъул кӀваралъул бицун ХӀасан устарас гӀемер. Гьеб жиндирго хӀажатги борхизе, хъизаналъул муънат, гьезул хӀажатги борхизе, бацӀцӀадаб хӀалалаб магӀишат гьабулев чи Аллагьасул нухда гъазаваталда вугев чиясде релълъун вугилан абун буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цо кӀиго къиса бицине, цо диего асар гьабурабха гьеб магӀишат гьабиялъул хӀакъалъулъ. Цо шайихасул мурид вукӀун вугила, гъов чиясул пиша букӀун буго, рохьовеги ун, рохьоса цӀулги къотӀун, гьагъаб цӀул бичун яшав гьабулебха. Цо къолъ асда бихьун буго, Рохьове арав чиясда цӀул къотӀизе гъотӀода тӀад бецлъараб рузха, хераб руз, тӀубанго берзул канлъи босараб бецлъараб. Цинги гьесда бихьун буго, боржун бачӀун цӀумалъ, кӀалдиб гьанги ккун цӀумалъ гъоб гьанал кесек гъоб рузалда кваназабулеб. Гьанже хадусеб къоялъ вачӀун вуго гъоб жоялъул гӀажаиблъабиларищха ас, хадусеб къоялъ гъобго бакӀалде вачӀун вуго гъоб цӀул къотӀизе, гъобго сурат такрарлъун буго гъосиеха, гъобго бакӀалда гьагъабго беццаб руз кваназе гьабулеб, цӀум боржун бачӀунебха. Лъабабилеб къоялъ вачӀун вуго, лъабабилеб къоялъги гъобго жо такрарлъун. Гьанже гьасда ракӀалде ккун буго, вагь, гӀажаиблъиги абун, гьаб бецлъараб гьаб рузалъе гьаб хьихьизе гьалъие ризкъиги босун бачӀине гьаб цӀум бугин Аллагьас мусаххар гьабунха, гьаб цӀум бугин тӀамун гьаб беццаб рузалъе квенги босун бачӀине. Жиндие Аллагьас сабаб тӀамичӀогойищ телеб гьаб гъейинги цӀан захӀматги бихьун, гьав рохьовги вачӀун цӀул къотӀичӀого, рокъовги вукӀун, мажгиталдаги вукӀун, тӀагӀат-гӀибадаталде, гӀитикафалде вуссун живги чӀанани, жиндие ризкъи кьезе Аллагьас щибниги сабаб тӀамичӀогойищ телеб абураб пикруги ккун, гьав рокъов тӀадвуссаравго, гьеб пикруялъ мажгиталдаги вахун, какал ралел, Къуръан цӀалулев, гӀибадат гьабулев гьагъаб пишаялда вуссун вуго. Гьебмехалъ гъов лъалел рукӀарал чагӀазда, муъминзабазда гьебги лъан, гьаз доз гъосие кваназе жо бачӀулеб букӀун буго, гьасул къваригӀел кканани гьеб къваригӀелги борхулеб букӀун буго, гьеб хӀалалъ бан буго цо дагьаб заман. Гьанже гьазул шайихасда лъан буго гьасие лъугьараб жо. Чиги витӀун ахӀун вуго, ахӀун вачӀараб мехалъ цӀехон буго, гьасул къиса гьасги бицун буго, гьадинги ккана, устар, гьадинги ккана, гьадинаб жоги дие халлъана, гьеб жо гӀибраталъеги гӀун, кантӀизеги кантӀун, гьебмехалъ мажгиталде чӀана жив Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадатги гьабулаго, гьебмехалъ Аллагьас жиндие ризкъи кьезе чагӀиги тӀамуна абунха. Гьебмехалъ абун буго гьасда шайихас, мун бецлъараб рузлъун вукӀинчӀого цӀумлъун щай вукӀунарев абун. Гьеб цо. Гьанже нахъеги цинги рохьове ун вуха пакъир, цӀул къотӀизе. КӀиабилеб цо кӀиго цӀогьорас бикъун бугила цо дигӀен. Цозги къиса бицулеб буго. ДигӀенги бикъун, тӀомги ччукӀун, кӀи бащад къотӀизеги къотӀун, хъузеги хъунха, кӀи бащад къотӀун, меха бащад гьабиларищха кӀиясаго. Гьебмехалъ цоясе цо дагьаб цӀикӀкӀун ккун бугила гъоб, кӀи бащад къотӀараб мехалъ цо гьанал кисек цӀикӀкӀун ккун бугила цоясе, гьас гъоб жиндие цӀикӀкӀараб жо къотӀизеги къотӀун асихъе кьун бугила, жиндие аб хӀарам хӀажат гьечӀин абун. Нилъер гӀемерисел чагӀазул жакъа къоялъ муъминзабилан ругел, бусурбабилан ругел чагӀазул яшав гьале, нилъер яшавги, яшавалда жани, магӀишаталда жанибги варагӀги рацӀцӀалъиги гьале гьагъа гьав кӀиго цӀогьорасул яшавалде буссун буго. Гьагъаб рацӀцӀалъиялде буссун буго. Киса щолеяли гъо магӀишат яшавалъул халги гьабичӀогун, хӀалтӀизе ккеялъул нилъеца бицанаха, гурищха, гъо къисаги бицана, хӀалтӀизе хӀалал магӀишат гьабизе кколеблъиха. Гьанже гьабулеб магӀишаталъулъ рацӀцӀалъи гьабизе ккей буго гьаб бакӀалда жанибха. Бикъун, цӀегун, кӀи бащад гъовги бикьун, гьебмехалъ дие цӀикӀкӀун кканин, ам дица Аюби, гъов дие цӀикӀкӀараб жо асие кье, гьеб жо щиб рацӀцӀалъи букӀуни? Гьабулеб магӀишат хӀалалаб, бацӀцӀадаб, цинги кисан гъоб магӀишат бачӀулеб бугеяли халги гьабичӀого. Щащараб бакӀалдасан гъоб жоги хачан, гьебмехалъ цо пулан вукӀула, жинцайила каки чурун гурого, квенги гьабуларила, гьабизе хъизан толарила, каки чурулгун квенги кваналарила. Черхги чурун кваниги щиб гъос гъоб квен хӀалалаб гуреб, хӀарамаб, шубгьаяб нухдаса гъосие гъоб щун бугелъул. Аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀарамабги хӀалалабги жо баянаб бугейила, мухӀканаб баянаб жо бугейила. Гьеб хӀалалабги хӀарамабги жоялда гьоркьо ругейила цинги шубгьаял ишалха, шубгьаял нухал, шубгьаял ишал. Гьебмехалъ гьел шубгьаял жал цӀодорлъи гьабун, шубгьаял жал тарав чи вугила хӀарамаб жоялдаса рикӀкӀалъарав чи. Гьеб хӀадисалъ аварагас, гӀалайгьиссалам, нилъеда абулеб буго, хӀарамаб жоялдаса цӀунизе вукӀине, хӀарамаб мухӀканаб гуреб, хӀарамаб мухӀканаб гуреб лъалареб, шубгьаяб хӀарамаб бугодай, хӀалалабдай буго, хӀарамабдай буго, лъалареб шубгьаяб жогицин нужеца добегӀан тейила. Гьеб жо шубгьаяб жо тарав чи гьев чи вугила жиндирго диналъеги гӀирдалъеги рацӀцӀалъи гьабурав чи. Нилъеца тӀалаб гьабулеб жо, нилъее щолеб жо бацӀцӀадаб хӀалалаб нухдасан тӀалаб гьабизе ккола. Гьелда тӀаде цинги какичуриялда кванани, рацӀцӀалъиялда тӀадего рацӀцӀалъи букӀинарищха? Гьанже Лъабабилебги къиса бицина. Цо шайихасул вукӀун вуго гьадинго цо мурид, гъов муридасул пиша яшав букӀун буго, цо пуланав чиясул ахикь хӀалтӀун, ахихъанлъи абулебха. Гьанже гъоси къойил щолеб харж букӀун буго 7 диргьам. Диргьам абулха гӀисинаб гӀарацхацинги, гӀарабазул добабго гӀисинаб гӀарац. Къойил гъоси гъов ахалъул хважаинас 7 диргьам кьола букӀун буго. Гьанже хъизан хьихьизе гъов 7 диргьамги гӀоларого гьав унаго шайихасухъе зигара бахъизеха жинди гьадинан ахихъанлъун вугин жив хӀалтӀулев, хважаинас 7 диргьам кьолел жинди къойил, гъаб 7 диргьам хъизан хьихьизе гӀола гьечӀила абун. Шайихас абуна гъосда, мун 2 диргьамги тӀадбуссин гьабун, щугоги босун чӀа абун. Гьав вихьиларищ, 7 гӀолареб бакӀалда щугойищ гӀолеб? Гьанже гьабизе щиб гьабилеб, дандбазе унаго шайихас абун буго, абураб жо гьабичӀого рес гьечӀо. Гьас абун буго хважаинасда, жакъа къоялъ дица 5 гуро диргьам босизе гьечӀин абун. Довги вохуца холарищха хважаин, гьанже 5 диргьамги босун чӀун вуго гьав, гӀун гьечӀоха щугоги. 7 гьечӀеб бакӀалда щуго гӀелищ? Унаго нахъеги шайихасухъе, гьанже гьасда ккун букӀун батилаха. Шайихас абилилха, дица дур хӀалбихьулеб букӀала, гьанже дов чиясдасан ичӀго-анцӀго тӀалаб гьабеян абунха. Шайихас абун гьасда, жеги кӀигоги тӀадбуссин гьабун, 3 диргьамги босун чӀа мун абун. ТӀуванго виххун вуго гьанже гьав. Гьанже гьалъул ккараб щиб? Гьанже рес щибха, гьанже унаго дандбазе нахъеги абун буго, хважаинас абун буго, 3 диргьам гурин жинца къайиласа босизе гьечӀин абун. Довго вохуцахун гьанже 3 диргьамги босун чӀараб мехалъ гӀун буго гъосие гъоб. Гьанже гьав хӀикмалъиларищ? 7 гӀечӀо, 5 гӀезего гӀечӀо, лъабго босун чӀараб мехалъ гӀун. Гьанже унаго гъов шайихасухъе гъоб жоялъул хӀикмат щибдай букӀана абун цӀехезе. Шайихас гъосда абун буго, дуца гьадав чиясул ахикь къойда жаниб 3 диргьамалъе багьаяб гуреб хӀалтӀи гьабула букӀун гьечӀо. Гьеб мехалъ лъабго гъоб дуца гьабулеб гъейиналдасан цӀикӀкӀараб мухь дуца досухъан босулеб букӀараб мехалъ, гъоб цӀикӀкӀараб мухьалда дур баракатги лъолеб букӀинчӀо. Нилъер гъейиналда бащадаб, нилъеца гьабураб хӀалтӀуда бащадаб жо нилъее щолеб бугонани, щвараб жоялда нилъер цинги баракат лъун букӀуна. Гьев Инхоса кӀудияс абуланила, къаддасаллагьу сиррагьу, гӀадамазе чвахун бачӀулеб жо бокьулел, тӀинкӀун бачӀулеб жоялда жаниб баракат букӀулеблъиги лъайчӀого. Аллагьас нилъее бацӀцӀадаб, хӀалалаб, нилъее гӀураб, цинги магӀишат ризкъилъун гьабеги. Цинги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дагьаб нилъее гӀураб жо лъикӀаб букӀунила, цӀикӀкӀараб, гьебмехалъ диналдаса, Аллагь рехсеялдаса нилъ машгъул гьабулеб жоялдасан гӀураб жо лъикӀаб букӀунила. Аллагьас нилъее гьединаб, нилъее гӀураб, бацӀцӀадаб, хӀалалаб, нилъецаго гӀетӀ тӀураб, нилъецаго гъин гьабураб гьединаб магӀишат ризкъилъун гьабеги, гьебмехалъ нилъер динги тӀокӀола, дуниялги тӀокӀола. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гъоб телефоназул хӀакъалъулъ Аллагьас щибаб лага нилъее бижун буго, жиндие гӀоло хӀалтӀизабизе букӀинха. Нилъеца берал хӀарамалде балагьанани, нилъер гьаниб жаниб Аллагьас тӀахьазда бицухъе, цӀадабеги бегьун махузал къазаризехъин руго. ХӀарамаб жоялде гӀенекканани, биун тӀухьиги тӀезехъин буго. Жакъа телефоназул питнаялде нилъ ккун ругелъул, гьедун абунани гьереси ккеларо, нилъер гӀолохъабазул, дир гӀумруялдаса кӀудиял, 45-ги, 50 сонги бугел гӀолохъабазул телефоназда руго, жакъа рокъойги чӀужуялдаги васасдаги бихьизе бегьуларел жал. Гьел гӀолохъанчазда жодоги батил, дида чанги бихьараб жоги буго, кин бихьулеб цоцахъе рехун. ГӀицӀал руччаби ратананиги, гьелда релълъараб цогидал чороклъи батананиги, гьеб телефоналда жани гьеб жоги цӀунун, дир телефоналда жани гьебги букӀун, якъа дица рухӀ бахъани щиб гьабилеб? Гъов васасул телефон кодоб босараб мехалъ, дир эмен гьаб жоялда дав вукӀана. Гъоб лъиданиги бихьиларехъин дица гъолда кодги лъолелъулха. Дун, дир бер, щибаб нухалъ дун гьаб чороклъиялде тӀаде балагьун щинахъе дун мунагьалъе кколечӀищ? Дир гьагъаб тӀаде балагьунщин гъоб жо цадахъ баччулеищ, гъоб жо Къуръанищ? Гьагъаб суратал цадахъ раччизе рукӀине. Чорока-чорока жал, гӀадамаца бицунеб чорока мацӀ, приколалил рукӀуна цо чорокащина жал гӀадамаца росулел. Гьеле гьединал жалаласа нилъеца цӀуне гьабизе ккола, рачӀа. Бугев чияс кинабго жоги, лъимал-хъизамазда бихьизе бегьулареб, жиндир эбел-яц балагьизе бегьулареб, телефоналда бугебщинаб жо нахъе гьабизе букӀине. WhatsApp гьалилаги абун, группабиги гӀунцӀун. Гъоб Дица рехулеб буго, балагьизе бегьуларев жо МухӀаммад Расулихъе, МухӀаммад Расулица цебе-цебе рехун щварав 100 чиясе дун гӀахьалав вуго мунагьалъулъ. Бищун кӀудияб мунагь диб буго. Дица гъоб цебес-цебе битӀулеб бугеб. ТӀоцебе гьаб битӀарав чи вуго дун. Дун тӀаде балагьун лъугӀилалде дица балагьизабун уна гъоб жо. Гьеб щиб, сунде гӀоло? Уважение хӀадисищ, вац, бугеб? Я какде вахъа абураб жойищ бугеб? Дуца суннат банищ абураб жойищ бугеб? Щиб, вац, уважение бугеб? Нилъеца рачӀа, нилъ Аллагьасул каламалдаги аварагасул хӀадисалдаги нилъ хӀарамлъи гьабулел, хӀарамлъи баччулел чи гьечӀо рукӀине, нилъ мунагьалъулъ гӀахьалал гьечӀо рукӀине, нилъеца гьеб жо нахъе гьабизе, гьеб нахъе гьабунани нилъелдалъун ажру кириги буго.